Bel hir I fyny. Ac Aberdaki sy'n na gynta. A mae'n disgyn I Aberdaki. Aberdaki yn y byffydd. A mae Aberdaki wedi rhoi y Bala ar y blaen. 13 munud ar y cloc. Y Bel yn disgyn I Osemi Aberdaki. Ac y blaenwr yn gwneud dim camgymeriad. Cei Connah dim, Bala 1. Pŵl ar gic. Tuag at y postyn pella. Nash ar peniad. Bel yn disgyn I Morris ar ochr y cwrt. Morris ar ergyd. A mae'n gwiro heibio'r postyn. Yr ergyd gan Morris. Dod o ddiarin o'r amddiffynwyr. Ac yn ffodus i'r Bala. Heibio'r postyn athi. Nash. Morris. Morris dan bwysa. Eiran Edwards. Dwy'n y Bel. Cyfle mergyd gan Eiran Edwards. Wel Andy Firth yn neud yr arbediad. Eiran Edwards. Ceisio sgorio yn erbyn ei gyn clwb. Andy Firth. Casglu'r Bel. Ross White yn clirio. Peniad gan Davies. At Kenny. Bel yn disgyn I Jordan Davies. Cyfle mergyd rwan. Jordan Davies. Heibio i'r postyn. Wel, dyna'r cyfle gynta. Mae Jordan Davies wedi gael heno. Callum Morris. Morris at Franklin. Noah Edwards. Cyfle mergyd ar I droed deg a Noah Edwards. Celyn Absalom ar draws y gol. Ond yr ergyd gan Noah Edwards. Ochr anghywir y postyn o safbwynt Cei Connah. Bel hir disgyn I George Newell, cyfle fyma. Newell! Am arbediad gan Andy Firth. Dyna chi cyfle I George Newell, dyblu mantais y Bala. Ond Andy Firth yn sefyll I fyny ac yn gwneud yr arbediad. Pas llac, ganmod George Newell. Chydig y le flaen Newell, bas I mewn tuag at Eiran Edwards. Edwards yn chwilio a Mendes. Ond mae Paolo Mendes yn siomedig efo hwnna. Ceisio codi Bel dros ben Andy Firth. Ond y Bel yn disgyn I dwylo'r golwr. Allan yn mynd at Pŵl. Yn dod y fewn. Callum Morris. Chydig y le flaen Josh Williams. Williams, creu cyfle iddo fo hun, yr ergyd gan Williams, yr arbediad gan Absalom. A Nathan Pete dod I fewn i'r adwy, fel oedd Harry Franklin yn mynd I tanio. Gwaith da gan Josh Williams I greu y cyfle iddo fo hun. Ac yr arbediad gan Celyn Absalom yn un holl bwysig. Pŵl, Noah Edwards. Chwilio am Harry Franklin. Jack Kenny sy'n tu fewn iddo fo. Kenny yna flaen Absalom. Dyna chi gol gan Cei Connah I unioni'r sgôr. Y Bel hir at Harry Franklin. Franklin yn gweld rhediad Jack Kenny. A Kenny yn gwneud dim camgymeriad. Cei Connah 1, Bala 1. Jordan Davies yn sefyll dros y gei crydd. Davies ar ergyd. Dros y traws. Do hwnna ddim yn bell gan Jordan Davies. Morris yn troi, canfod Kai Edwards. Cymlaen Josh Williams troi lle o flaen, Josh Williams. Cymorth tu allan iddo fo. Yn mynd am yr ergyd. Oddi ar y traws. Bel yn disgyn I Jordan Davies. Syth yn erbyn Ross White. So dyna chi ergyd y fanna gan Josh Williams. Oddi ar y traws. Dihangfa i'r Bala. Ryan Stratulis sefyll dros y Bel. Tuag at y canol mae'n mynd. A dyna chi cyfle hwyr I Callum Morris. Peniad rhydd, ond heibio y targed. Ac ai dyna y cyfle ola I Cei Connah. Absalom yn mynd yn hir. Ac Mr Jones y dyfarnwr chwythu'r chwiban ola. Ac chydig o ffrwgwd ar ddiwedd y gêm rhwng Joe Malkin. Ac mae Malkin cael ei wthio i'r llawr gan Declan Pŵl. Kai Edwards a Joe Malkin oedd ei gychwyn. Declan Pŵl yn busnesu. Yn chydig y waith yma I Mr Jones ar ddiwedd y chwiban ola. Jordan Davies wedi gweithio hefyd am rhywbeth. Ac y wir, mae Kai Edwards yn gweld cardyn coch ar ôl y gêm am y ffrwgwd rhwng fo a Joe Malkin.